Lubajki. Bajka o sukniach. Czyta Dominika Knap. Lat temu 1000 i jeszcze 200 nad rzeką, która się zwie Bystrzycą. W mieście, choć jeszcze wtedy nie mieście, stał piękny pałac. Stał i zachwycał. Dookoła było tyle zieleni, jak do Warszawy stąd i na powrót. Barw najróżniejszych ferią się mienił. Kwietno-warzywny królewski ogród. W pałacu lśniącym złotem i srebrem, w szatach ze srebra, w złotej koronie, ze srebrnym mieczem i złotym berłem, król Edwin siedział na złotym tronie. Wraz z nim mieszkała królowa Nina oraz trzy córki króla Edwina. Najstarsza Ina, średnia Malwina i ta najmłodsza, czyli Balbina. Ina z Malwiną, tak jak król ojciec, kochały przepych i strojne bale. Pachnące srebrem, skąpane w złocie, nie wychodziły z pałacu wcale. Balbina za to, tak jak królowa, nawet przy bardzo brzydkiej pogodzie, nie potrafiła się w zamku chować i czas spędzała głównie w ogrodzie. Ten zaś zachwycał swoim urokiem wszystkich mieszkańców, dzieci, dorosłych, więc strzegł ogrodu swym czujnym okiem koziołek wsparty na winorośli. Wszystkie trzy córki kochały modę, suknie, fryzury i makijaże. I właśnie moda była powodem zawartych w bajce niniejszych zdarzeń. O nich za chwilę, bo trzeba przecież powiedzieć więcej o córkach króla. Wszak tak naprawdę jeszcze nie wiecie, co w duszach córek królewskich hula. Zacznijmy od tej najstarszej, Iny, co ukochała szczególnie złoto. W złocie maczała nawet dzianiny i nie szczędziła go papilotom. Oczy zdobiła złotym brokatem, usta barwiła sztabkami złota, nosem dmuchała w złoconą szatę, złotem sypała futerko kota. I powtarzała: jedno jest pewne, w życiu chodzi jedynie o to, to, co cechuje śliczną królewnę, to złoto, złoto, wyłącznie złoto. Za to jej młodsza siostra Malwina umiłowała jedwab szczególnie. W jedwabnych tylko spała tkaninach, włosy splatała jedwabnym włóknem. Jedwabne suknie wkładała co dzień, napudrowane jedwabiem ciało i pomagała swojej urodzie mleczka z jedwabiem butelką całą. I powtarzała: jedno jest pewne, to, co dodaje życiu powabu i co cechuje piękną królewnę, to jedwab, jedwab, dużo jedwabiu. Z sióstr najdziwniejsza była Balbina. Oczekiwania miała niewielkie. Stale mówiła o witaminach i uwielbiała warzywa wszelkie. Czesała zawsze się na cebulkę, którą zdobiła liśćmi szpinaku. Kremy z marchewki wcierała w skórę, usta czerwiła szminką z buraków. I powtarzała: jedno jest pewne, człowiek jest głównie tym, co spożywa. To, co cechuje zdrową królewnę, to są warzywa, tylko warzywa. Któregoś lata, czy wiosną którąś, król rzekł do córek z wielkim przejęciem: w pałacu wieje ostatnio nudą, pora wyprawić jakieś przyjęcie. Jako że plener już trzeci sezon był wśród monarchów szczególnie w modzie, to i król Edwin, trzymając rezon, bal zlecić zrobił właśnie w ogrodzie. Przygotowania zajęły miesiąc, bo król miał służby dość rezolutne i tylko córki krzyczały: gdzie są nasze stylowe balowe suknie? Ina żądała sukni ze złota, syto zdobionej krwistym rubinem, lecz służba wciąż się myliła w splotach, co frustrowało potwornie Inę. Żeby uniknąć pokątnych szmerów i uspokoić wreszcie niewiastę, król wmig sprowadził 100 jubilerów z miasta, co jeszcze nie było miastem. 3 dni walczyło w skwerze i pocie 100 jubilerów z suknią dla Iny. Wreszcie zrobili, calutką w złocie, i powtykali do niej rubiny. Malwina chciała suknię jedwabną, co szmaragdami się pięknie mieni. Ale nikt nie mógł metodą żadną
w jedwab powtykać drogich kamieni. A żeby prace szły szybko naprzód i by uciszyć drugą niewiastę, król w mig sprawił 100 świetnych krawców z miasta, co jeszcze nie było miastem. 3 dni walczyły orły krawiectwa z ciężką materią oraz z gorącem. Wreszcie powstała jedwabna kiecka, którą zdobiły szmaragdy lśniące. Balbina rzekła, że jej się marzy suknia fachowo zwana warstwową. Postanowiła ją utkać z warzyw metodą nożo-ścierko-deskową. Siostry błagały: postaw na tiulę, tiul to podstawa warstwowej sukni. Ale Balbina wzięła cebulę i 7 godzin spędziła w kuchni. Zdziwione siostry wołały: kpina, suknia bez ozdób to nie sukienka. Więc posłuchała rad sióstr Balbina i wzięła jeszcze maku ziarenka. A potem nocą ciemną i parną łamała sobie potwornie głowę. Jakby tu wetknąć makowe ziarno do cebulowej sukni warstwowej? Z pomocą przybył królewski kuchcik. Wykałaczkami cebulę nakłuł, octem popryskał, uchylił lufcik i w suknię wetkał ziarenka maku. Nazajutrz wreszcie ruszyła feta, na którą każdy czekał w napięciu. Zjechali goście w strojnych karetach, źródła podają, że 305. Wszyscy chwalili oczami znawców córek królewskich balowy dress code. Suknię Malwiny tkaną przez krawców i jeszcze inny, tę jubilerską. Balbiny sukni nikt nie pochwalił. Siedziała w kącie więc po cichutku. Łezki roniła przez wieczór cały, od cebuli może, albo ze smutku. Goście natomiast przed siebie parli, niesieni tańcem zwanym gorącym, lecz nagle wszyscy jakby zamarli, bo wiatr się zerwał, przerażający. Srebrne obrusy ze stołów zmiótł, porcelanowe potłuk talerze, ściągnął girlandy, wiatę zjedwabił i pałacowe połamał wieże. Dmuchał i huczał, dął i zacinał, pędził tak szybko i tak okrutnie, że porwał berło króla Edwina, a siostrom podarł balowe suknie. Zlęknieni goście zamiast dać nogę na ziemię padli, przeważnie po to, aby z niej zabrać wszystko, co drogie, jedwab, szmaragdy, rubin i złoto. Gdy już zebrali co drogocenne i powtykali do pantalonów, dopiero wtedy ruszyli pędem do swoich karoc, a później domów. A wiatr po chwili zupełnie ucichł, lecz nikt nie słyszał już ciszy owej, bo w zamku został jedynie kuchcik, który piekł właśnie placki drożdżowe. W drzwiach pałacowych z plackami stanął, szukając jeszcze balowych znaków, lecz po przyjęciu nic nie zostało poza cebulą i ziarnem maku. Pozbierał zatem płatki cebuli, co wcześniej były warstwami sukni. Ziarenka maku również przytulił i z tym, co znalazł, poszedł do kuchni. I tam rozważał. A gdyby placki dopieścić jeszcze cebulą z makiem? Może by szybciej znikały stacki, raczone nowym odkrywczym smakiem? Wiele lat później, w miejscu tym samym, w mieście, co wreszcie było już miastem, tłumy mieszkańców się zachwycały właśnie tym nowym, odkrywczym plackiem. Być może wskutek wcześniejszych zdarzeń w mieście, już mieście, trend taki nastał, ażeby placek zwać cebularzem i wytypować na przysmak miasta. Jakby nie było, jedno jest pewne. Szczęście nie zawsze w złocie się chowa. Nie suknia zdobi mądrą królewnę, chyba że cała jest cebulowa.